Asni rohama dihamu do dame nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas nadita saluna salun salam sehat. Boha kabarta akamang doina. Anggia ma di bagasan ahipason dohok las ni roha ita saluna. Atom mangulom baju ita satokin laho tumangingon hatani debata asa rakmar siaja kita sian hatani debata ima janita partangyangan sian turpuk epistel minggu tanggal sia Maret 2025 tersurat di buku Ester bidu 5 ayat sada rodi ayat 2 tole patulu harion marpakaian harajau masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardonokon jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai hudul liha bangsa harajau naido anggo rajai di bagasan jabuni rajai todong ni pitu ni jabui jadi dong di ida rajai si Ester jolma ni rajai jongjong di alaman lomo marohani rajai marnida si Ester laos disudukon rajai lima tu si Ester tukot harajau sere na di bagasat tanganna dungi di pajono si Ester ma laos di jama ma ujung ni tukot harajau ni dungi ninna rajai ma tunasida aharu na hurang biho ale Ester jolmani raja jala ahado na pinangido ni roham sa rodi satongani harajau ni ikon lehonon do itu ho alai ninna si Ester ma molo tungdenggan di rohani rajai sai roma rajai rabdo si Haman sadarion tupanggalangon naubauli di ibana dunginin na rajai ma harus ilu mak dokok kamu si Haman pasauton hatani si Ester jadi dung ro rajai do si Haman tupanggalangon napi nadiri ni si Ester makuli marajai mandok tu si Ester dung sobur rohana minum anggur ahado napi nangido ni roham ikon lehonok kudo itu ho jala ahado sihon ni roham rodi satongani harjani ikon pasau todo jadi nasi Ester mak mangadusi pangido waktu doho sihon ni rohaku odo molo asi rohani rajai marnida ahu jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangido waktu doho pasobu sihon ni rohaku sai roma rajai rabdo si Haman tupanggalangon nahubauli dinasida jadi marsobut ma bahenokku hobar tuhatani rajai huria nahi naholongan kamangdo inang bohado rohatta tarsongo dorai tate mambigi akka barita ni bangsota diari na parpudion masa korupsi AKP pejabat masa penipuan di tengah-tengah di bangsot tahun gade gutur ya palatikyo kamang doinan malengleng dong hati-hati marnida nama som kok tega amat sih mereka itu melakukan kejahatan padahal mereka diberi kepercayaan jabatan kepadanya bukannya membuat kesejahteraan masyarakat ternyata mereka malah menciptakan kegaduhan mencuri dan menipu kecewa itu sudah pasti marah dan tardok atong amanaboi bahenota kamanggo inang demo mahita ala korupsi AKP jabati boykot dohita manang tapale-alea manasida tuisi dohita mengalu-alu asa lam turenian parmuluon ni bangsok tao kamang do inang nuain taida ma kisah na luar biasa taringot pejabat ni harajaon na patupa hasonangan dot haluaon ni bangsona diturpuk jani tao tuani mah adong turpuk partangyanganon dita kamang inang asasianon meta berefleksi
lumubima songon namasa di bangsota sonari asa adong sikir wota ahado si bahenota maradok pun bangsot tau huria nahina holongan molotaja sugi buku esteron siaponana sahatu ujungna nanggo sadahata pe dan jupak tadi si tarsurat gowarni debata dan adong dalam tarsurat Jehovah dalam tarsurat Tuhan debata dan adong dihatai taringot debata nanggo sahali pe dan adong unik doa tehe kamang dogina ido keunikan ni kitab Ester alai di boto hamu do kamang dogina molotaja siapunana sahatu ujungna buku Esteron gadit atusatama luar biasa tahe Tuhani sumakapi haluaon tubangsona. Kita akan menemukan bagaimana Tuhan itu luar biasa merencanakan keselamatan terhadap bangsanya. Dia dipakai debatado si Mordahai dohot sahala perempuan nama keluar Ester lahopatuluson sakap haluamne. Nah, nuai isi do si Esteron isi do si Mordahayon dibaritahu do ia si Ester ima sahalak buru-buru Yahudi anak yatim piatu. Jadi nah inang gudang-gudang ni tulang nama ibana ima si Mordahai dung ditaluhon Raja Kores Raja Babel gadi dipelua do halak Israel sian habuangan Babel jala di loas mula musik tu Jerusalem di loas Raja Kores alai ternyata dan sude dope halak Israel mula adong dope nadaring nasida di pengungsian di Bapumei di luar Persia manang di luar Parsi termasuk si Mordahai dohot si Esteron ima sekitar tahun 500 Rusia sebelum Masehi gade kaum minoritas halak Yahudi di luar Parsi atau songon dia do parmuluan di halak Yahudi di huta Parsi songon kaum minoritas di pasomu debataru nasida songoni alarang do nasida mula tu huta Yerusalem tu tanok na pinar bagai-bagai dia tong daripada tanah penasida bagian daripada umatnya manang dunga di pasomu debatana sida akaima di baritahon di buku Esteron omma na terjadi macam gudang do ketidakadilan nah kinau ni halak Yahudi di luar Parsi diintimidasi di parmaul-maul dan adong kebebasan dumangol matahe partinaon nasida di pengungsian Parsi martibakon di habuangan Babel nasida ujung adong sahala petinggi di Harajaon Parsi margoar si Haman jabatan natibo ima perdana menteri iraibana mawakil ni rajai iba edemana ma aturan asa sude hala Yahudi na adong dihutai marsobba tu ibana soona marsobba tu debata soona marsobba tu Tuhani omma sibo siri parmara ambolun na mengancam bangso Yahudi boasa dunga pasti dangolo hala Yahudi dangolo hala Israel marsobba soholan tu debata Jehovah ala ido pada nasida siat opun nasida atau ala dangolo nasida ala itulah nasida do gabi disakapi si Hamam ma laho mangaredepon nasida saluna dia merencanakan untuk mengadakan genosida atau dibantai sampai habis. Ester 7 ayat 5 Sahroni ayat 1 murita sa hadis. Dipakai ibana lalu si jabatan nen. Laho palaluon rimasna jala na jumor musi dipengaruhi iban ado Raja Ahasveros ima Raja Parsi hatiai mangido surat kuasa asa adong guguna laho mangaradekon sudi halak Yahudi jala memang saudo di lehor rajai kuasa tu si Haman
lahu patupa burlo menerohana. Latatanna halak Yahudi sedang terancam, berada di ujung tanduk. Satu kinai sudah manasida salukna. Tu isim nasida mengalu-alu, isim no mengurupi nasida. Mari kita masai si Mordahai songon sahala akka na tua-tua ni di tonga-tonga ni Yahudi bana. Mana boy madohonon ira ibana nalaho manguduhon nasida disasani ibana maudos marudos takki do siragu jala manganggu bobar ma ibana tu dibata lausudedo halak Yahudi manghutto ni mana patu paosoni uhud marpuasa nasida Ester 4 ayat 1 rodi ayat 2 moro dibasoni ima ritual ni bangsa Israel pasahaton adualuna adungadungna jauh-jauhna tu debata boy do isong namasa na tajahadi 2 Raja 10 ayat 1 alani ditangion debata do anggu-anggu di bangsa nai lau sido lapatan ni dinamasuk bongot kita tu minggu info kapi jowon nama amu jadi alusak kuma ibana pesal men siap usada ayat 15 pada ni debata adoi na ikut tangi honon nado molo jauh-jauh bangsonai tangi honon nado anggu-anggu ni akana korsia tu ibana dang di pasobu debata akana korsiai ditaluhon kuaso ni portidion dang marsobu-sobu debata marnida bangsonai di pajak lidah aka waso na di portidion sai patu pon nado dalan loho paluau nasida jala di somma taida kuaso sakap ni debata lahu paluaon bangsonai marhiti na dipake ibana si Mordahai do si Ester narap uzui do halak Yahudi di luar Parsi molosian hajol maon itu ngaha maguguni si Mordahai mangalo si Haman dangado tungaha maguguni si Ester apa yang mau dia buat untuk membela bangsanya dangado tung somar kobol ala isi mana uboto dalam di debata manarihon bangsona tabereng mak dalam debata kamangnya parjodo dalam debata do membayar si Ester gade lomoro kani Raja Asweros gade dipilih mas Ester nagade jolman menjadi ratu Persia. Boleh tajah kisah ini di Ester 2 ayat 10 sada rodi ayat 20. Jala beritai dan apalah di boto si Haman isi do si Esteron aha hubungan di si Ester do si Mordahai dan di boto si Haman ia si Mordahai ima tulang si Ester manang si Esteri pinang-gudang-gudang ni si Mordahai dan di boto si Haman paduahon adong hea 2 halak naposo ni rajai laho berkhianat sumakapi laho mamunu rajai alai daksal alanya ala disundati si Mordahai Ester 2 ayat 21 sakrodi ayat 20 lapatan dalam ide batado memake si Mordahai patupa nadengga tu Raja Asweros ima marudati rencana pembunuhan alani dianggap di mana songon pahlawan nalaho paluawon kosani Raja Asweros patuluan di papatar si Ester mah tu Raja Asweros ima tupu jemita tahun saron noni tu bidu selanjutnya bidu onom bidu pitu 1 bidu 2 di papatar di pabawa si Ester mah tu Raja Asweros nasahat do si Haman orang yang dipercayai oleh raja orang yang diangkat menjadi wakilnya, orang yang diberikan kuasa kepadanya, ternyata di baliknya itu dia merencanakan kejahatan besar, yaitu genosida terhadap orang Yahudi. Padahal orang Yahudi adalah bangsa dari Ester, dan Ester adalah ratu atau istri raja. Alani didok si Ester mah pangiduanna, saya pangulu mah hosak. Ala pangiduaku saya pangulu dohot hosani bangsokku pasobu siol ni rohaku aidu ngatargadi sami nang au nang bangsokku asa siap penonton bunuon dot agoon
umaha dope tung surat tergaris hani gabe hatoban bawa manang guru-guru jadi masih botiau aidang tartibang musuh parosaki harulian nih rajai Ester itu ayat 7 sahroni ayat 4 mambege hatani si Esteron tarsongo do rajai jala tarima si itu gabe ditakut ibana masih aman jala digatung Ester itu ayat 10 dungi dibabakit rajaima si Mordahai gabe wakilna Ester 10 ayat 7 Huria nahina holongan intina iman saud do manua halak Yahudi siap tangan ni sakap halak nazahati siap tangan ni parwaso nazahati debatado nasumakapi haluau ni bangsunai parhitian do si Ester do si Mordahai asa do honoma nampe dangadong tarsurat ison guar ni debata di buku Esteron alai sian inganan nabuni di patu pada batado sakap haluau nabalgai luar biasa kamanguna Huria ni kelapa atau siap turpuk jadi tahun boima hati dak konota dihapor siapa dan tarsuhat ni jolma HP pikiran ni debata dan haruduan ni jolma tahe darah ni debata suang sonido dak karabatan ni manangisi sakap ni rohanai saina sau do sakap do lomo ni rohani debata di parmuduan ni jolma lumoima kita akka naporsea tu ibana asa odo kamang luinang napaposor rohata madalani ngurutas gano pare unang lomos rohata di pandungan yon itu hani di nguruta asal maolo hita jauh-jauh tu ibana tangi horon na hita alai laustaida manison ketokohan ni si Mordahai do Ester memang rikop do tapiru sian haleao do nasida gabe dapok nado hasangapon isi mambah ini debata sian rakyat jelata nasida ala gawe pejabat tinggi di Harajawan ini pejabat tinggi di Harajawan Parsi halaina dua isi mambah ini debata do napatupa osalukne si Kiruo do si Mordahai do si Esteron tidak lupa kacang akan kulitnya di dalam nasida do sian debata jabatan naik gabe dipakai do jabatan naik laho patupa hasonangan do haluau tu bangsonai omma si Kiruo ni aka pejabat niang di bangsok tau nak kamang do inang ditonga ni krisis dalam jibu hazahaton marite na korupsi nuai aka penipuan naik mah tatangyakon tu debata aka partogi ni bangsok tahun asa mabiar nida jawaban nasida lau pada laton tanggung jawab ni jabatan ne unang mah holan na palealeao kita te kamang unang unang mah holan na pakata-kata nasida kita alai ingot mamang lu inang kita bertanggung jawab mendoakan mereka kepada Tuhan tatangnya pun jangan mengganggu mahita tu debata asa debata sumakapi dauli narenggan tu bangsok tahun asa debata paluahon kita salutna akan porsea nampe sonon akka rocking ni namasa ditongani bangsok ta saina saudo lomo ni rohani debata amin ali debata maulia tema di hatam nabi diau gabiadong persiajaran nami Tuhan asa toktong kami marpos ni roha tuho toktong kami martangi yang tuho ala di patu pahor tu sakap haluau diaka nama kaposan do na porsia tuho sai patu pamai ditonga di bangsonanyon sudi aka partogi ni bangsonanyon sa diho mali debata asa gabe partogi na biar midaho nasida jujur jala bertanggung jawab mangula kau donne sarihon akan hariko di nasida lehon nasonangan di bagasan Kristus Yesus amin.